man kam kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan, khususna perpulungen GBKP Runggun Kebayoran Lama. Jumpa ka kita arah PJJ-nta bas minggu enda si lakoken kita secara virtual, ya. Ope denga ras-ras kita ngorati Kata Dibata si jadi nas PJJ-nta, si pebulat lebe ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, sehken kami bujur man baNdu Tuhan, erkiteken keleng ate ras lias ateNdu si tetap nemani kegeluhen kami, si enggo masu-masu geluh kami, si enggo masu-masu keluarga kami, enggo ibereken Kam kemalemen ate man kami. Aminna gia erbage-bage perbeben, persoalen, pergumulen bas tengah-tengah perdalanen geluh kami. Tuhan, enggo kami sikap guna ras-ras ngorati kebenaren FirmanNdu, KesahNdu si Badia, si ngkuasai pusuh peraten ras perukuren kami, si ngajari ras si pepanken KataNdu ku bas pusuh kami. Kam si ngurapi, Kam si ngajari ras si nampati kemahenNdu, gelah ngasup kemahenNdu nuriken, nehken kebenaren FirmanNdu bagi sentudu ras sura-suraNdu. Ngerana dage Kam Tuhan, enggo sikap kami ngaloken FirmanNdu. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Haleluya, haleluya. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi nas PJJ-nta bas minggu enda, enda lit kaitenna ku bas mperingeti hari ulang tahun kategorial Mamre. E maka nasta sekalenda ibuat i bas Masmur 128 ayat 1 seh ku ayat 6. Masmur 128 ayat 1 seh ku ayat 6, kami membacakan firman Tuhan kepada kita. Demikianlah firman Tuhan. Berkat atas rumah tangga. Berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya. Apabila engkau memakan hasil jerih payah tanganmu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Istrimu akan menjadi seperti pohon anggur yang subur di dalam rumahmu. Anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun sekeliling mejamu. Sesungguhnya demikianlah akan diberkati orang laki-laki yang takut akan Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati engkau dari Sion, supaya engkau melihat kebahagiaan Yerusalem seumur hidupmu, dan melihat anak-anak dari anak-anakmu, damai sejahtera atas Israel. Demikian pembacaan nas PJJ kita pada minggu ini. Senina-senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan. Nina temanta bas minggu enda, pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Berkat Tuhan atas orang yang takut kepada-Nya. Enda situhuna iangkat i bas ayat 4 nari. Jadi memang adi bas bahasa Karo nina bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tapi dalam bahasa Indonesia, dia lebih spesifik. Di sana dikatakan, "Demikianlah diberkati orang laki-laki yang takut akan Tuhan." Jadi, ikatakenna je orang laki-laki, berarti suami, berarti kepala keluarga yang hidup takut akan Tuhan akan diberkati Tuhan dengan kebahagiaan. Perpulungen si kelengi Tuhan, arah temanta ndai lit dua hal si jadi penekanan. Pertama, pasu-pasu kai si isikapken Tuhan, si ibereken Tuhan man kalak si malang man baNa? Berkat apa yang Tuhan sediakan atas orang yang takut akan Dia? Kemudian yang kedua, kuga kin ikataken nggeluh malang man Tuhan? Bagaimanakah artinya hidup takut akan Tuhan? Mazmur 128 ini adalah mazmur ziarah. Mazmur yang biasa dibacakan, mazmur yang biasa dimazmurkan, dinyanyikan ketika orang-orang Israel merayakan perayaan agamawi. Jadi, ketika mereka merayakan perayaan agamawi, nah, mazmur ini sering dinyanyikan, sering dimazmurkan. Betapa bahagianya, betapa sukacitanya keluarga-keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Sebab ini berbicara tentang kebahagiaan, berkat atas rumah tangga. Tentu setiap kita menginginkan, setiap kita mendambakan rumah tangga kita, rumah tangga yang berbahagia. Rumah tangga kita, rumah tangga yang harmonis. Adi bahasa Karo genduari nina, rumah tangga si sempabu. Tentu itu semua menjadi harapan kita. Walaupun hari-hari ini ada banyak persoalan-persoalan rumah tangga, persoalan-persoalan keluarga yang menjadikan banyak juga orang pesimis. Apakah memang mungkin rumah tangga itu bahagia? Sebab melala ka gundari sidah persoalan-persoalan jabu, ya, rubat suami ras istri, bahkan anak dan orang tua, banyak yang kita perhatikan. Tapi yang jelas, firman Tuhan menegaskan bahwa rumah tangga kita bisa berbahagia asal kita hidup takut akan Tuhan. Oleh karenanya, lewat nas PJJ kita, kita akan melihat bagaimana berkat Tuhan atas orang yang hidup takut akan Dia. Ndai bas ayat 1 nina, "Berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya." Jadi jelas melalui firman Tuhan ini, kebahagiaan atas rumah tangga itu dimulai dari orang yang ada di tengah-tengah keluarga itu hidup takut akan Tuhan. Tanpa hidup takut akan Tuhan, percayalah, tidak akan ada kebahagiaan dalam rumah tangga. Harta yang banyak, kekayaan yang melimpah tidak menjamin keluarga kita bahagia. Mengapa kami katakan tidak menjamin? Karena ada begitu banyak justru harta yang melimpah, kekayaan yang melimpah bagi orang yang tidak takut akan Tuhan menjadi jalan melakukan perbuatan-perbuatan yang akan mendatangkan dukacita atas keluarga itu. Nah, baru-baru ini saya menonton sebuah siaran TV. Wah, itulah kekayaan yang melimpah. Dia tidak tahu suaminya punya istri siri. Kemudian apa yang dilakukan suaminya itu? Membangun rumah istri muda. Wah, setelah tahu istri yang tua, apa yang terjadi? Dia sewa buldoser, kemudian dia robohkan semua rumah yang diberikan oleh suaminya kepada istri muda. Ini bahayanya. Jadi jelas, tanpa hidup takut akan Tuhan, harta kekayaan bukan akan menjadikan nikmat dan kebahagiaan bagi keluarga, tapi justru pada orang-orang yang tidak takut akan Tuhan, harta dan kekayaan itu justru menjadi celah baginya melakukan tindakan-tindakan yang membawa bukan kebahagiaan bagi keluarganya. Makanya jelas di sini, takut akan Tuhan adalah dasar rumah tangga itu akan berbahagia. Dan itu dimulai dari seorang ayah, dari seorang kepala keluarga, dari seorang Mamre, dari seorang suami. Sebab kalau dimulai suami takut akan Tuhan, kalau dimulai Mamre takut akan Tuhan, kita percaya berkat kebahagiaan akan diberikan oleh Tuhan di dalam rumah tangga kita. Nah, inilah yang dikatakan di sini. Oleh karenanya yang menjadi pertanyaan, bagaimanakah yang dikatakan hidup takut akan Tuhan? Uga kin ikataken malang man Tuhan? Untuk menjelaskan ini, saya kaitkan bahwa hidup takut akan Tuhan itu sama dengan hidup beriman kepada Tuhan. Ya, jadi takut akan Tuhan sama dengan hidup beriman kepada Tuhan. Dan di dalam Ibrani pasal 11 ayat 6, di sana dikatakan, tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Sebab barang siapa berpaling kepada Allah, dia harus percaya Allah ada, dan setiap orang yang mencari Allah dengan sungguh-sungguh, maka Allah akan memberikan upah kepadanya. Jadi, apa arti takut akan Tuhan? Kai ertina malang man Tuhan? Si pertama, kalak si malang man Tuhan percaya bahwa Allah itu ada. Ini dasar sekali. Tek ia maka Dibata e tuhu-tuhu lit. Dibata e tuhu-tuhu erkuasa. Dibata e tuhu-tuhu mperdiateken kegeluhen anak-anakna. E si pertama. E maka si peduaken bagi nina ndai bas Ibrani ndai, kalak si malang man Tuhan tek maka adi daramina Dibata alu tuhu-tuhu, adi lakokenna firman Tuhan dengan sungguh-sungguh, maka Tuhan akan memberkati kehidupanna. Harus tek. Adi silakoken kai si ngena ate Dibata, iberekenNa pasu-pasuNa man banta. E lebe. E maka si peteluken, kai ertina malang man Tuhan? Bagi nomor dua ndai, adi silakoken si ngena ate Dibata, la banci lang ipasu-pasuNa kita. E maka si peteluken, kebalikan daripada yang itu, kalau kita melakukan pelanggaran terhadap firman Tuhan, maka la banci lang iukumNa kita. Enda bas Ibrani pasal 13, ma jelas kal katakenna, misalna soal dosa erlua-lua. Kalak si erlua-lua la banci lang iukum Dibata. Berarti kita harus percaya, adi silawan Dibata, adi silakoken kebalikan dari apa yang Dia perintahkan, maka Tuhan akan menghukum kita. E maka itulah orang yang percaya, orang yang takut akan Tuhan. Kalak si malang man Tuhan, tek maka Tuhan lit, tek maka adi dalankenna si ngena ate Dibata pasu-pasu ku bas geluhna, janah adi dalankenna si la ngena ate Dibata, la banci lang hukumen reh ku bas tengah-tengah geluhna. Dan apa yang diberikan oleh Tuhan, berkat apa yang disediakan oleh Tuhan kepada orang yang takut akan Dia, kepada laki-laki yang takut akan Dia, kepada Mamre yang takut akan Dia. Si pertama ndai ikatakenna jenda, "Apabila engkau memakan hasil jerih payah tanganmu, maka berbahagialah engkau, baiklah keadaanmu." Jadi enda lebe si pertama, pasu-pasu si ibereken Tuhan. Jadi, silatihi dahinta, sigegehi dahinta, situtusi dahinta, ibereken Dibata pasu-pasu guna menikmati. Jadi kebahagiaan berkaitan dengan berkat ekonomi. Sigegehi rulih. Em pasu-pasu bereken Tuhan. Sebab labo kerina kalak si nggegehi bas erdahin rulih. Ya, tentu latih misalna bagi nina bas Hage. Melala si dat ulihna, tapi waktu sibaba ku rumah, kabangken angin. Emang latih. Atau bagi pekerja yang menerima gaji, kemudian menaruh gajinya itu dalam pundi yang bocor, ya, bas kantong si pultak. Tapi enda ikatakenna kebahagiaan ibereken Tuhan man kalak si malang man bana, ipasu-pasu Tuhan ulihna latih. Ipasu-pasu Tuhan usaha ras pendahinna, janah banci e ipankenna i bas tengah-tengah geluh. Enda lebe si pertama sidah pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man bana. Si peduaken ikatakenna, "Istrimu akan menjadi seperti pohon anggur yang subur di dalam rumahmu." Jadi adi Mamre malang man Tuhan, adi Mamre nggeluh mbiar man Tuhan, maka la banci lang ipasu-pasu Tuhan ndehara bas tengah-tengah jabu desken batang anggur. Ya, tentu kita tahu bagaimana pohon anggur yang menghasilkan buah yang banyak. Anggur, buah yang rasanya manis, buah yang apabila kita makan karena ada alkoholnya memberikan semangat, memberikan gairah. Seperti itulah diberikan Tuhan istri kita apabila kita sebagai Mamre, sebagai suami hidup takut akan Tuhan. Mungkin reh ka ninta, "Ia, malang aku man Tuhan, ngelawani nge rusur nande anak-anak ah." Hanya menunggu waktu. Tuhan akan ubahkan dia menjadi pohon anggur yang subur di dalam rumah kita. Sabar kita, la ka kin banci mis mon-mon perubahan e terjadi bas sekalak jelma. Tapi percayalah, ketika kita terus menunjukkan sikap yang benar, perlakuan yang benar di dalam Tuhan, e maka ndeharanta jadi bagi batang anggur si meramis buahna i sekelewet mejanta. Janah rusur kataken kami, salah satu keunikan pohon anggur itu ketika dibuat tempatnya bertumbuh, atau boleh kita katakan sebagai rumahnya bertumbuh, maka pohon anggur itu akan tetap mengikuti, ya, adi cakap Karo para-para nina. Ikutina, itu melambangkan istri yang taat, istri yang patuh kepada suami. Sebab uga ningen banci berbahagia man banta sekalak perbapan, adi ndeharanta pe labo patuh man banta, adi ndeharanta pe menganggap remeh man banta, tentu la ita banci bahagia. Tapi adi malang kita man Tuhan, ndeharanta e iban Tuhan jadi ndehara si patuh, jadi ndehara yang memberikan rasa hormat kepada kita. Kemudian yang ketiga, pasu-pasu kebahagiaan kai si bereken Dibata man kalak si malang? Anak-anakndu desken tunas batang saitun i sekelewet mejandu. Anak-anakta lambang regenerasi kita. Dia yang akan membawa nama baik keluarga, sehingga kehadiran anak-anak kita itu menjadi sukacita bagi kita. Ibereken Tuhan anak-anakta jadi anak-anak si maba kemalemen ate man banta, si maba keriahen man banta. Adi malang kita man Tuhan, bage man Tuhan, iberena anak-anakta pe jadi si ngkelengi kita. Alu bage tentu kita akan berbahagia. Kemudian pasu-pasu yang keempat si ibereken Tuhan man kalak si malang, pasu-pasu kebahagiaan menyaksikan di dalam kehidupan kita. Jadi, ibere Tuhan matanta ngidah kiniulin, la terjeng man anak-anakta, tapi bas kerina keadaan si melala pe Tuhan mereken matanta ngidah si mehuli. Ras si pelimaken ituriken i jenda, berkat apa yang disediakan oleh Tuhan, berkat panjang umur. Supaya engkau melihat anak-anak dari anak-anakmu. Em buena pasu-pasu Tuhan si isikapkenNa man kalak si malang man baNa. Alu bage dage, i bas rangka mperingeti HUT Mamre si pe-25 tahunken enda, bagi nina ndai temanta, pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tugasta e me nggeluh malang man Tuhan. Pasu-pasu e me janji Tuhan man banta. E maka alu bage dage man banta Mamre si perlu siperdiateken i bas kita mperingeti ulang tahunta si pe-25 tahunken enda, uga kita dengan pertolongan Tuhan, uga kita dengan mengingat anugerah Tuhan, sekuat tenaga berjuang supaya kita hidup takut akan Tuhan. Nggeluhlah kita malang man Tuhan. Bagi kai si kataken kami ndai, uga kin ertina nggeluh malang man Tuhan? Teklah, Tuhan e tuhu-tuhu kal lit. Si peduaken, teklah, adi silakoken perentah-perentah Tuhan, adi sidalanken si ngena ateNa, adi sidalanken kai si payo ras mehuli, la banci lang Tuhan erjanji mereken pasu-pasuNa ku tengah-tengah kegeluhenta. Usahanta pe banna berhasil, pendahinta pe banna berhasil, ndeharanta pe banna jadi kemalemen ate man banta, anak-anakta pe banna jadi kemalemen man banta. E maka enda me situhuna kal perjuangenta, sebab nggeluh malang e tanggung jawabta, nggeluh mbiar man Tuhan e baginta, tapi mereken pasu-pasu e bagin Dibata. Janah teklah, Dibata labo pernah Ia la menepati kai si janjikenNa. Percayalah, Tuhan pasti menggenapkan apa yang Dia janjikan. Bagi nina ndai, "Berbahagialah setiap orang yang hidup takut akan Tuhan, yang melakukan firman-Nya di dalam kehidupannya." Jadi, mari berjuang. Tandana kita malang man Tuhan, silakoken kataNa, janah HUT enda membuat kita mengintrospeksi diri untuk lebih taat lagi, untuk lebih semangat lagi, untuk lebih patuh lagi man Tuhan, gelah pasu-pasu ndai kerina sialami ibereken Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka alu bage dage kataken kami, selamat hari ulang tahun Mamre yang ke-25, bagi nina moto Mamre, Mamre erdiate, Mamre erpemere, janah Mamre erkemalangen man Tuhan, e maka pasu-pasu Tuhan pe maler desken lo mbelin ku tengah-tengah kegeluhen keluarganta. Enda me si banci sehken kami, Tuhan si masu-masu. Mari sidungi ka PJJ-nta enda alu ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Allah Bapa yang berada dalam sorga, terima kasih Tuhan atas firman-Mu yang boleh mengingatkan kami bahwa kebahagiaan rumah tangga kami hanya akan terjadi ketika kami hidup takut akan Tuhan. Dan kebahagiaan yang Tuhan janjikan tuhu-tuhu nyata, tuhu-tuhu kal, maka iberekenNdu pasu-pasu ku tengah-tengah kegeluhen kami, alu masu-masu ulih pendahin kami, alu masu-masu ndehara, alu masu-masu anak-anak kami, seh maka kerina e mereken kemalemen ate man kami, janah Tuhan erjanji mereken pasu-pasu panjang umur pe man kami. E maka, i bas rangka HUT Mamre si pe-25-ken enda, ertoto kami, i bas gelar Tuhan Jesus, pasu-pasuNdu kerina pengurus Mamre, mulai tingkat pusat, klasis, bage pe runggun seh ku sektor-sektor. Gelah pengurus-pengurus Mamre pe banci semakin giat, banci semakin semangat, semakin sukacita, guna mabai Mamre-Mamre gelah nggeluh malang man Tuhan. Bapa dalam surga, kami juga berdoa seperti firman-Mu, berkati jerih payah tangan kami, sehingga kami boleh menikmatinya, sehingga kami boleh memakan dan meminumnya, dan itu sungguh-sungguh suatu berkat kebahagiaan yang disediakan Tuhan bagi kami. Berkati ndehara bas tengah-tengah jabu, berkati anak-anak kami, gelah jadi ndehara anak-anak si malang man Tuhan, si mereken kemalemen ate ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa, kami juga angkatkan doa kami buat orang tua kami, saudara-saudara kami yang saat ini ada dalam keadaan kurang sehat atau pemulihan kesehatan atau sedang berobat ataupun dirawat di rumah. Kami angkatkan doa kami buat orang tua kami, Bapa Ita Sembiring, Bapa Febri Ginting, Bapa Anta Sitepu, Nande Ingrid Surbakti, Diaken Bapa Brena Tarigan, Diaken Nande Ripka Bangun, Dedi Suranta Surbakti, Nande Linda Sembiring, Pertua Emeritus Bapa Barista Brahmana, Dini Beru Brahmana, Pertua Emeritus Bapa Bina Sembiring, Nande Sika Sembiring, Diaken Emeritus Nande Melda Pandia, Bapa Suranta Pandia, anak kami Ripka Beru Pandia, Bapa Leta Purba, Bapa Ika Guru Singa, Pertua Emeritus Bapa Lora Sitepu, Nora Emeritus Nande Lora, Nande Bas Sembiring, Nande Tawan Brahmana, Rehna Darmawati Beru Sinulingga, Bapa Lina Tarigan, Bapa Erika, Nande Erika Sinulingga, Nande Sri Bangun, Tigan Nevi, Biring Grace, anak kami Aldo Sinulingga, Nande Katoi Torong, Nande Lusin Surbakti, Bapa Morel Sebayang, Bapa Paria, Nande Paria Sembiring, Betranio Peranginangin, Nande Neti Peranginangin, naras Bapa Surya Barus, Nande Ninta Bangun, Nande Ninta Sembiring. Dalam nama Yesus, Tuhan jamah, Tuhan lawat, Tuhan sekiranya memberikan kekuatan, kesehatan yang prima kepada orang tua kami dan saudara-saudara kami. Bapa dalam surga, berkati juga bangsa dan negara kami yang telah menjalani kemerdekaannya yang ke-75 tahun. Biarlah pemerintah kami boleh diberikan hikmat bijaksana untuk terus membangun bangsa kami menjadi bangsa yang terus semakin maju dan baik. Demikian juga kami sebagai warga negara, biarlah kami juga memberikan kontribusi yang positif bagi kemajuan perkembangan bangsa dan negara kami. Khususnya dalam masa-masa Covid ini, Tuhan lindungi kami, Tuhan jauhkan kami dari terpapar Covid-19. Berkati saudara-saudara kami yang bekerja di rumah sakit, khususnya yang menangani pasien-pasien Covid. Tuhan kiranya melindungi mereka, Tuhan memberkati pelayanan kesehatan yang mereka berikan kepada saudara-saudara kami yang terpapar Covid-19. Tuhan memberikan kesembuhan atas mereka. Berkati anak-anak kami dalam pendidikannya, agar melalui pendidikan anak kami terpuji termulia Tuhan. Berkati juga keluarga-keluarga yang saat ini bergumul oleh karena terdampak Covid-19, baik bergumul ekonomi, kesehatan, dan sebagainya. Mari Tuhan, Engkau yang memberi kekuatan, Engkau yang memberi jalan keluar bagi setiap persoalan kami. Terima kasih Tuhan, inilah doa permohonan kami. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa dan bersyukur. Haleluya, haleluya, amin. Bagendam PJJ-nta bas minggu enda, sekali nari kataken kami selamat hari ulang tahun Mamre yang ke-25 tahun. Tuhan memberkati, tetap semangat, salam sehat. Bujur.